A sunglawi tukmi ni le caan chungah Bawipa nih a kan luhpi ṭhan i kan pawng kan kam ah ṭihnak phannak, awlokchonnak le tukforhnak tampi tong cuahmah ko hmanh usih law cu chungin cun luatnak a kan petu hi Bawipa a si i tuzingka caan ah biakinn thiang in siseh, online chungin siseh, hmunkhat te ah Bawipa kan thangṭhat khawh caah hin Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i tuzing ah biakinn thiang a rami vialte nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Pathian nih a kan dawtnak a langhternak hnga ding caah kan sualnak in kan luat khawhnak hnga ding caah amah a fapa hrimhrim kha kan sinah a run thlah i Satan sual ṭhawnnak chungin luattertu dingah hin kan biakmi kan Pathian a kan dawtu taktak nih cun a Fapa Jesuh Khrih kha kan sinah a run thlah i sual biaceihnak chungin kan luatnak hnga ding caah Khrih thisen cu kan caah a luanter. A kan luattertu, luatnak a kan tuahpiaktu taktak hi kan Bawipa kan Pathian a si. Galati dal li caang nganak ah khan kannih cu luatter awk le Pathian fa i canter awkah Jesuh Khrih cu kan sinah a ra tiah a ti. Luatnak pek a kan duhtu hi Bawipa a si. Satan sual puarpennak chungin kan luat khawhnak hnga ding caah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan ca a thisen hi a thlet. Kannih cu miluat kan si. Galati dal nga caang khatnak ah Khrih nih a kan luatter cang tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih thisen thawngin Pathian vel thawngin kannih hi miluat kan si. Luatnak a thawktu hi Pathian a si i cu luatnak cu amah Pathian hrimhrim nih a kan tuahpiakmi a si. Luatnak a thawktu hi Pathian a si. Cu luatnak cu amah Pathian hrimhrim nih a kan tuahpiak. Kan ralpa Satan bel nih hin an luat lai ti a phang zungzal. An ningṭi hna seh ti a duh. An thinphang hna seh ti a duh. I phuhrung hna seh law sualnak chungah hin pil deuhdeuh hna seh ti hi kan ralpa Satan nih cun a kan duh zungzal i a lamkip in a kan lem. A lamkip in a kan ṭhihphai i a lamkip in a kan tukforh i a lamkip in ṭihnak chungah hin kan ralpa Satan bal nih cun a kan luhpi zungzal i luhpi zong a kan timh cuahmah. Sihmanhsehlaw dawtnak tling a ngeitu taktak kan Pathian nih cun luat tein um hna seh ti hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si i luatnak tling kan hmuh khawhnak hnga ding ca zongah a Fapa Jesuh Khrih thisen in a kan khamh cang. A ning a ṭi peng i a thin a phang pengmi nih khin thil ṭha tuah khawh a si lo. Ningṭi peng i thinphan peng i phuhrun peng ahcun cu lila nih cun hnu ah hin a kan dawh i cu lila nih cun Pathian duhnak a kan tuahter kho lo. Sihmanhsehlaw dawtmi fale hna, nu le pa vialte hna, Jesuh Khrih thisen thawngin kannih cu ngaihthiam kan si i kannih cu miluat kan si. Bawipa vel thawngin miluat kan si. Luatnak rian a thawktu hi Bawipa Pathian a si. Amah Pathian hrimhrim nih luat hna seh, hnangam te le lungdai tein hi vawlei cungah siseh, zungzal in zungzal tiang khua sa hna seh ti hi kan Bawipa kan Pathian nih a kan duh. Luatnak a tuahtu hi Bawipa a si. Luatnak kan hmuh khawh nakhnga a Fapa Jesuh Khrih thisen kha kan caah a thlet ti hi a hmasa bik ah kan hngalh ṭhan dingah sawm kan duh hna. Vawleicung uknak ṭhalo chungin, vawleicung hremnak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah hin Pathian hi rian a ṭuan zungzalmi Bawipa a si ti kha Baibal tuanbia hmun tampi ah kan hmuh khawh. Zumlotu Cyrus siangpahrang zong kha a mi Israel mi hna luatter ding ahcun a herh ahcun a hman i nawl a ngai lo i chimh a ngai lomi hna a mi hna nih ngaihthiamnak nun ah Pathian lei ah an kir khawh ṭhan nakhnga ding caah cun a herh ahcun Babylon zong kha a van hman ko ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Baibal chungah hin luatnak rian a ṭuantu hi Bawipa a si. Luatnak rian a ṭuannak ah hin minung pumpak nunnak zong a herh ahcun Bawipa nih a hman ko hna. Israel mi hna kha Izipt ram sal an tannak chungin an luatnak hnga ding caah Pathian nih a rak hmanmi hruaitu ṭha Moses nun kan zoh tikah hin a hramthok te hrimhrim in hin miphun dawtnak a ngeimi pa a si. A hramthok te hrimhrim in miphun dawtnak a ngeimi pa a si. A tuanbia kan theih dihmi a si. Siangpahrang fanu fapa dirhmun ah a dir i siangpahrang tupa dirhmun in siangpahrang innchung tangah fimnak phun zakip a cawng i eidin thaw a ei i hnipuan ṭha ai fenh i cuticun nun nuam ngaiin khua a sak lio ah khan Moses nih cun a mi Israel mi hna kha a philh bak hna lo. Ka mi hna hi zeidah an lawh ve hnga? Zeitluk in dah rian hrang an ṭuan i zeitluk in dah an hrem hna hnga ti hngalh duh ah a mi Israel mi hna rianṭuannak ah a va kal ti kha Baibal tuanbia ah kan va hmuh. A miphun a dawt tuk ruangah hremmi tukvelh ai huah cuahmahmi a miphun hawi luatter duh ah khan vawlei cungah lungnem bik pa a si tiah Baibal nih Moses kong ah a kan chimh. Moses cu vawlei cungah lungnem bikmi pa a si tiah Baibal nih a kan chimhmi Moses kha dawkaw a miphun hawi a dawt tuknak nih mithat pa dirhmun ah a canter kha Baibal kan zoh tikah. A hramthok te hrimhrim in a miphun hawi cungah dawtnak a ngeimi pa a si. Cu a miphun a dawt tuknak i a dawt tuknak i mithat pa ai cannak lila nih khan ralzaam dirhmun ah a phakter ti kha Baibal ah kan hmuh. Vawlei cungah lungnem bik pa, a miphun dawt tuk ruangah mi thisen a va chuahnak lila nih khan Moses kha ralzaam pa dirhmun ah a phakter. Pathian nih hruaitu dirhmun ah a thim hlan hrimhrim in hin midang cungah dawtnak zawnruahnak, a miphun hawi hna i temtuarnak kha a thei kho i a hngal khotu hruaitu ṭha a si hlan hrimhrim ah miphun dawtnak a ngeitu pa a rak si. A miphun dawtnak nih siangpahrang pa, siangpahrang tupa dirhmun in Horeb tlang ah tuukhal pa dirhmun ah a va phakter. Ralzam in a va zamnak ah khan nupi a va ṭhi i a nupi i a pa a pu tu kha Horeb tlang ah tuukhal dirhmun ah a va cang ti kha Baibal tuanbia kan hmuhmi a si. A miphun dawtnak nih a miphun a dawtnak nih ralzam dirhmun ah a phakter i tuukhal pa dirhmun ah a phakter. Hi Moses tuanbia kan zoh tikah hin fel tein rian a ṭuanmi pa a si ti kha Baibal ah kan hmuh. Fel tein a pu tuu a khal ciahmah lio ah khan Bawipa Pathian nih burbuk chungin a kawh i hruaitu dirhmun ah a thim. I changvut a tu cuahmah mi Gideon zong kha Bawipa nih a kawh auh lio ah khan zeihmanh ṭuan lo in a ṭhuto sawhsawhmi pa a si lo. A innchungkhur khar nih an ei awk, an din awk caah changvut a deng cuahmah mi pa kha Gideon kha Bawipa nih a kawh auh i Midian mi hna kut chungin an luat khawh nakhnga ding caah Bawipa nih a thim ti kha Baibal ah kan hmuh. Cucaah cun Moses zong hi fel tein ralzaam pa dirhmun i a va dir lio caan zongah amah le a tuah ṭuan khawh dingmi rian te kha felte le zumh awk tlak tein a ṭuanmi pa a si. Hruaitu dirhmun amah nih ai thimmi a si lo, amah nih ai cuhmi zong si lo, amah nih ai kalhmi zong a si lo, a khunji a kawlmi pa zong a si bak lo. A khunji tama pawl hi zeitik hmanh ah hruaitu ṭha an si bal lo. A khunji mah miaknak, mah ṭhatnak, mah hlawknak, mah ṭhutden sannak, mah himnak a kawlmi hi zeitik hmanh ah hruaitu ṭha an si bal lo. Khrihfabu zongah a si ko. Pastor chung zongah a si ko la. Khoika a phuaisi hmanh ah mah pumpak miaknak le hlawknak le himnak lawng a kawlmi hi zeitik hmanh ah hruaitu ṭha an si bal lo. Moses cu amah nih ai cu ai kalh i ai thimmi a si lo. Bawipa tu nih tu a khalh cuahmah lio ah khan Pathian tu nih a kawh auhmi pa a si ti kha a pahnihnak ah thazaang la ṭhan hna u sih. A miphun ca tu ah a nunnak a thap ngammi pa a si ti kha Exodus dal 30 le dal 2 caang 30 le caang khat in caang 30 le caang thum karlak ah kan hmuh. A mi Israel mi hna nih sui cawfa an rak i ser i sui cawfa an biak tikah ngaihthiam awk a ṭha lomi sualnak ngan taktak kha a mi Israel mi hna nih an tuah tikah khan Bawipa ngaithiam ko hna tiah thla a campiak. Pathian nih a lehmi cu hi miphun vialte hi ka hrawh dih cikcek hna lai, nangmah le na tefa tu hi thluachuahnak kan pek hna lai i ka karhter lai a ti. Moses nih a duh lo. Hi na mi vialte Israel mi hi ka hrawh hna lai i nangmah le na tefa tu thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih a ti lio ah khan Moses nih a duh lo. Moses nih a lehmi cu zeitindah a ti? Bawipa, ngaithiam ko hna. Na ngaihthiam khawh hna lo a si ahcun vancung khua na catlap cungah ka min kha van hlo ko, ka min tu kha van phiat ko. Keimah ka min tu hi van phiat van hlo law na mi Israel mi hna cu an sualnak chung hin ngaithiam ko hna tiah an nunnak thap tiangin a miphun nih sual ngaihthiamnak an hmuh khawh nakhnga ding caah thla a cammi pa a si. Pathumnak a ziaza cu Bawipa he hmaitonh tein bia ai ruahmi pa a si. Number 12 cang riatnak ah kan hmuh. Moses le Pathian cu hmaitonh tein bia ai ruahmi pa an si. Biathup si loin fiang tein Pathian nih a chawnhmi pa a si. Hruaitu ṭha kan timi taktak hi Bawipa he hmaitonh tein bia ai ruahmi an si. Biathup si loin tliang tein Bawipa he hmaitonh tein bia ai ruahmi taktak hi dawkaw hruaitu ṭha an si cu. Bawipa he zong bia ai ruah lomi, thla zong a cam lomi, mah ṭang huihnak lawngah rian a ṭuanmi cu kan ram hrawktu lawnglawng an si. Kan innchungkhur kha hrawktu, kan pawng kan kam hrawktu. Moses cu Pathian he hmaitonh tein bia ai ruahmi pa a si. Bawipa kan kalpi ko. Nangmah nai tel ve lo ahcun hi hmun in kan thawhpi hlah tiah a kalnak lamtluan ah Bawipa a sawm taktakmi pa a si. Moses tuanbia kan zoh tikah phaisa a buai bak lo. Ral an tuk i an teimi hna chaw le va kong ah a buai lo. Minung kan nunnak ah phaisa loin khua kan sa kho lo. Asinain phaisa a buai tukmi cu hruaitu ṭha an si bal lo. Pastor kan ṭuannak zongah phaisa loin cun kan khuasak tintuknak ca a si kho lo. Sinatein phaisa a buai tukmi pastor kan si sual a si si ahcun cucu pastor ṭha cu kan si kho bal lai lo. Moses cu phaisa kongah a buai bal lo. Zu ritnak kong zong hi ka hmu lo. Zurit ngai bu taktak in cun hruaitu ṭha si khawh si lo. Zurit pa bu in cun bawi ṭha si khawh zong a si lai lo i innchungkhur khar ca zongah a si kho lo i ram hruaitu ṭha dirhmun ah a phak khawh nakhnga ding ca zongah zurit pa bu ngai in cun si khawh dawh si rua lo. Moses zu a ri i a buaibai ti hi Baibal ah ka hmu hraw lo. Israel mi hna tuanbia lakah a ngan bikmi cu Exodus luatnak tuanbia hi a si. Israel mi hna tuanbia lakah a ngan bikmi cu Exodus luatnak tuanbia hi a si. Cu tuanbia cu miphun dawtnak a ngeimi, Bawipa he hmaitonh tein bia ai ruah pengmi, a khunhji tama a si lomi pa, pumpak miaknak a kawl bal lomi pa Moses nunnak hmangin Bawipa nih cu luatnak cu a pek hna ti hi kan nunnak ah kan hngalh ṭhan ding a biapi tuk. Kannih Laimi hna zong hi Satan sual puarpennak chungin Bawipa nih luatnak a kan pek. Nunnak in thihnak in nunnak a kan pek. Muihnak chungin ceunak chungah a kan luhpi. Fimlonak chungin fimnak chungah a kan luhpi. Thihnak chungin zungzal nunnak ah a kan luhpi. Cu Khrih thawngṭha cu mi zei nih dah an van phurh? Miakmainak le pumpak thangṭhatnak le phaisa kongah a hrokhrawl lomi nunthap in rian a ṭuanmi kan siangbawi te hna nunnak hmangin dawkaw cu luatnak thawngṭha cu Laimi kan sinah phurh a si cu. Cu luatnak cu Laimi kan caah a biapi bikmi, a sunglawi bikmi zungzal luatnak cu Pathian nih kan siangbawi te hna hmangin Lai miphun sinah a van kan phurh. Cu luatnak cu kannih kan caah a sunglawi taktakmi, a sunglawi bikmi luatnak pakhatnak cu a si. Thaizing hi Chin National Day Lai Miphun Ni tiah sunglawi tein kan rak tuah tawnmi ni le thla thaizing hi a si. Chungkhar pakhat nih maw, minung pakhat nih maw lal ngai in rak uknak ram uk bawi chungin kan luatnak ni ni sunglawi pakhat a si. 1948 February thla ni 19 in ni 22 tiang kha Falam ah Chin upa minung 5000 meeting an rak tuah i cu meeting an tuahnak chungah cun ram uk bawi uknak cu ngol in democracy uknak phung in kan i hruai cang lai tiah minung 4983 nih min an rak thut i cuticun Chin National Day kha ai thok tiah kan nu le kan pa nih nan kan chimh tawn. February thla ni 20 cu Laimi kan i tlukruan ni kan luat ni a si tiah ti usih law kan palh hnga lo. Israel mi hna nih Lanhtak puai, luatnak puai kha Pathian nih a chimh hna ning tein an tuah ti kha Baibal kan zoh si ahcun kan hmuh. Israel mi hna nih Lanhtak puai an tuah tikah hin rithainak ai telmi thilnu pakhat hmanh an hmang lo. Lanhtak puai nan tuah tikah thilnu tel lo changreu nan hman lai i nan innchungkhur khar in nan innchungkhur khar chungah a ummi thilnu vialte kha nan hlonh dih lai i nan thenh dih lai ti kha Pathian nih a chimhmi hna a si. Lanhtak puai, luatnak puai Israel mi hna nih an tuah tikah ritnak pakhat hmanh ai tel lo. Pathian ṭihzahnak he Bawipa cu luattertu Pathian, khamhnak a kan petu Pathian a si an hngalh ṭhannak ah Bawipa ṭihzah upatnak he Bawipa thangṭhatnak le pekchanhnak he Lanhtak puai kha an rak tuah. Kannih Laimi hna teh Chin miphun ni kan tuah tikah zeitindah kan tuah? Kan ṭhawnnak, kan cahnak, kan i porhlawtnak ni a si ahcun cu lila nih cun sal ah a kan thlak ṭhan lai. Bawipa ṭihzah upat loin rithainak phun zakip he cu puai cu kan hman a si si ahcun cu kan rithainak lila nih cun sal ah a kan tlakpi ṭhan lai. Thihnak chungah a kan luhpi ṭhan lai, ningzahnak chungah a kan phakpi ṭhan lai. Cucaah cun Pathian cu luatnak a kan petu bawi a si. Pathian cu luatnak tling a kan petu a si. Cu luatnak cu amah ṭihzah upatnak he a hmang khomi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa Pathian nih tu zingka kan i ruahmi thawngṭha tharnthlaw kan chuahpiak ko seh. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Pathian lawnglawng hi kan bawi si ko seh. Kan bawi lawnglawng hi kan Pathian taktak lawng hi kannih kan caah kan bawi si seh law cu kan Pathian cu luatnak tling a kan petu Pathian a si. Lawmhnak tampi ka ngei.